Kenya betrete bageta na mbere na kurita maoni igururia mutaratara w'umweru ya kithomo kia CBC nende ya siasa inyabo batiti nyuma kwa yana maoni yo igururia kithomo ki nende bakiaria siasa baba ugite anna baiba batire gweta na mbere kuthomera chukuru cha primary onto kwa cha secondary. Ikeno maita munthikira ujurachu kuria primary ya gutinda ya Giankanja wandia mithero kiri gicigo mbunge kia Mara aritwa bara baruthite bwega kiri kigerio kira baruthire gia kuinga bakinenkagirwa biegwa na tigogu kuthagana mbachi ya cukuru inu Kiatho ni gikumo chia Chasan Kithenji ora no aratongoretie mutaratara wa kugura mbaci enu araria cia kigerio akiuga gatwana turatwaruthire kigerio gia class 6 kana grade 6 toni ni kuthungira secondary kurakuga kuri na nthing'uri nene ana bau no banini na ana bau batuite kunekera exposure iguru muno ana bau katwika na bau kidogo tukiba mentaga bakinye injire gwitatia ile kwendekana na ni kuona gitu miona nalia ana ba kwandi na ana ba ile mwa class 8 no unga class 6 wa class 6 bateno kana mathanduku no ntuthirikari itari gwitatia itari kwamua na thirikari gutinde thirikari kana gwitia antu bayo si kweli. Miario no ya sanine gwatitwe mbaru na nkinya kuongerwa imocia sana Kinuthia no MCA wa wandia mithero uragwa no kurikia thoni giki bwakaire anajiari beto be na thina ya giuchumi kagitani gaka komba gutinde kana baba mbali nabo nuntu bakenda ombesha na bwainya tiyota tuli amero na community inge kwena right of passage no kinyawa tuika mwana wa kaeje ni agutano limwe athikira site na tutukwenda kuunganiana babeba nini muno na baraba korokebo ne tukwenda kulomba betho bale njalani jia mujiari myaka ewiri kirikiria sani augite ibwega atongoria bathirikari cia kaunti kugwatanira na atongoria bathirikari nene na ikenda bakarutanagiria wira tukageria kujandiriana me atongoria bakiendanaga ne makanongo bakianageria taraino ni kidimo sema yundo akawa nimerwandi gite report kwa DCC kwa county commissioner nkela governor nkela deputy governor nkela CC wa agriculture tiwa tu tukomba kwa nyina tumba guterania katukalwandwa na tumba gutedia tubariko na interest yetu twi national ni mwananchi afaidike mtoto asome aende shule sababu hapa najua iko chairman mwenye wako hapa ni kwa mwanongo hapa iko MP hapa iko MCA hapa iko daktari hapa iko ambassador hapa iko kila sambuli sawa sawa. Kiripotera Wero TV kuma gicigo mbunge kia Mara mbitagwa Martin Mugambi.